The following program is proudly brought to you by Micro Projects, a unit under the Ministry of Economic Planning and Development, in conjunction with the Ministry of Tinkundla and Administration. Nguvusele Mbukeli ngiphindze kwemukele ehlelweni sive siyathuthuka. Mbukeli namhla ehlelweni sitabe sise Happy Valley sibuka yona indzaba yeku-inductwa kwamalunga ePhalamende kanye netimphunga. Lapho khona bafundziswa ngema-standing orders, bafundziswa ngemtsetfosisekelo kanye netinkundla system. Mbukeli asingene ehlelweni sibuka ukuthi umsebenzi uhambe kanjani. Ikakhulu nje vela kabonge kakhulu lokuthi lo msebenzi usukume ngalendlela osukume ngayo. Ngisho silisasa salisetulu kakhulu njengalo ubonile ikakhulu masicala itolo ndvunankulu khona icabinet yonke phosi khona. Angathi leli gama ngalikhetha njani lekujabula nako konke ngoba phela umthwalo lona lesuthatha ngekwethuka ngoba kufanele sithi kuyosejele. Kepha nje lesingakusho ukuthi cha emandla khona. Sitawusebenza sitawugijima. Kulandzela ukuthi kukhethwe emalunga ePhalamende kanye nekubulawa kwetimphunga, live liye libafundzise ngayo inchubo nemihambo yasePhalamende pheceleti ema-standing orders. Kulomnyaka ke indlaba yesikhulu netimphunga beyibambe umfundzasikolo wemalanga lasihlanu nje kuphela lobo ubanjelwe ehotela lase Happy Valley eZulwini. Letimphunga ke kanye nawo emalunga ePhalamende abekathe aphelele ngebunyendi bawo njengobe bebakathe bafundziswa kabanti ngayo inchubo yekusebenta kwayo indlu yePhalamende. Lo wafundzisa ke kabanti ngayo inchubo yePhalamende kwaba ngummeli lomkhulu wahulumende lobitwa ngengcwele yetemtsetfo Chief Mashambu Khumalo. Ngithi lokho asikwele sibebe clear bahlonishwa ngoba ngiqala nangivula lenkulumo yami ngithe ibhili ngethulwa noma ngabe kuyiphi indlu sengenda ke ama exceptions kuthi ibhili yetimali yona icala endleba yesikhulu hayi eSenate. Sengenda lenye exception yokuthi ibhili lekhulumisa imvo desindlu desisizwana ayicali endleba yesikhulu icala endle timpunga. Sikhulumisa ke igaba tekutale bhili. Kukhona sigaba lesibita ngokuthi first reading. Siyifunza kwecala lebhili. Lokusho ukuthi lapho umqondo wezinkulumo ube sewuthumela clerk a table kuthi akayifunze lesihloko salomthetho noma ke sale bhili. Bacesa ukusifunza lesihloko kutawuthatha ukuthi le bhili seyifunziwe esigabeni sekucala. That's the first stage, the first reading there. Kube sephize kube nesigaba sesibili sekufunzwa kwale bhili. Lapho lo induna nangabe le bhili i-originator ku-executive. Noma ke nangabe kuyi-private members bill. Loyo lolethe le bhili utawusho ukuthi le bill seyifutawufunzwa kwesibili. Kepha ke lesibonile noma ke lokwendekako noma lokuvumelekile lokunye ukuthi leyo ndvuna noma lelo lunga angisilunga lelo lunga lingamuva emotion ngaleso sikhathi futhi cha le bill ayingafundwa kwesibili kwanyalo kepha ayimikiswe emakomidini angibekise nje nakuyibill yaka justice ile motion ngathi ayimikiswe ekomidini le portfolio yaka justice ngekulandzela ema standing orders. Nangabe ke leyo motion leyo iyaphumelela
kutawuqhubeka ke vele ibill ivele iqhubeke imikiswe kulelo committee lokungaba i-portfolio committee yalelo tiko lethe le bill noma ke le portfolio lapho le bill iwela ngakhona. Kwendekani ke ibill mase ifike ku portfolio, i-portfolio committee bese yayibuketa le bill njengoba bahlonishwa nathi nje labatiko nalabastawati batawati ukuthi litiko ngelitiko line portfolio committee lebuketa indzaba talelo tiko. Lokusho ukuthi ke lama committee lawo enda lo msebenzi weparlamente ube melula ngoba atawuhamba yosebenza lama committee asebende abuyise seku refine endlini. Lokusho ukuthi umsebenzi wendlu so enhanceka ngekuthi sebasebenzile la bekunene beta nema recommendations endlini isebenta kanjalo ke committee. Ngeke uthi memete tikhulu uthathe enkundleni tikhulu nebantu abenkosi babusi bemanga. Kanti ke lowafundzisa kabanti ngayo indlela yokubusa lelive ngekusebenzisa tinkundla kwaba ngumnumzane Mathendele Moses Dlamini losakhamuti lesidzala salapha eSwatini. Umlangeni ke waveta buhle betinkundla system of governance lathi inqubo yokubusa yalapha eSwatini. Washo nekusho ukuthi emave lamanyenti asayayihawukela lendlela yokubusa njengobe seyitikhombise ukuthi indlela lemelula yokubusa lengaletha sisombululo lesikhulu esiveni. Mlanza sinike bahloniphi le concept yetinkhundla yinzala. Ingosobuza wesibili the visionary leader ithi asiqale kwethu asiqale kwethu singemeSwati. Hence the foundation and the introduction of the tinkhundla system. Section 79 wale ncwadi le ngikholwa ukuthi bahlonishwa banayo. This is the constitution of the kingdom of Eswatini. Now utele ncwadi le vele utawulahleka uyeva jikelele utawulahleka na utele ncwadi ngoba emavesi onke ala kumthetho sisekelo. Section 79 uthi the Swaziland or Eswatini shall be a democratic tinkhundla system with the devolution of power and services to the grassroots level. Kulojiwa kusho mina. Angiphinde ngikhumbule bahlonishwa nga section 80 and to 81 lokhuluma nge-regional council. Yile regional council sengilobuqopho sengilethe imvilopho lesitikhethele emiphakathini yethu bese tiya enkundleni. Nathi fike enkundleni ngiyena ibandla lenkundla likhanza sihlalo loyinduna yenkundla. Ukhona kumoya lowasewavela nanisebancane nini lebe bathi lenkundleni nawulikhethwa akube nguwe Khongo ube ngusihlalo. Ngiyayikhumbula domsindo loyo bese vele kungile nkosi lesinayo lo washo njalo yapho siyamnyikitisa wakhalima bomntwana nkosi Mahlaba bathi phela wena awuthinzi umuntu ngonyama ithukuthele ibuta uthi ngase ndanike nakuyawubade tinduna tetinkhundla
ngoba lo mahambo umshayeli wakhona induna yenkundla at the local center. Nini bekunene nemuso ihlonipha speaker induna tetingudla funeka tiboba khona ku workshop lenje noma nisitawutendela letha ngithembe jikelele lapho uthana uphile kuhamba nje utawufuna ukuthi letingudla tetingudla ngoba tisanza kukhetha linyenti lapho ingene kule doctrine kule philosophy yetingudla khethwe munye enhlangano ngilalapha kuna regional administrator khona phindze qhamuke lo munye bugege qhamuke lo munye ishiselweni wani qhamuke munye lena le bese bakha libandla umgwamanza lobitwa kuthiwa i-regional council. Yini le regional council? Regional councils in the various regions are parliament in miniature. Naso singisi samsakazi. Parliament in miniature. Nemaparlamente lamancane. Lathi nakasebenza asebenze njengale parliament lenkulu yenu speaker. Umuntu ke nguvila uvela la ukuthi irole yemhlonishwa ke kuba yini lapha. Umhlonishwa uyaya ku regional council ahlale eGalani. Baqhubeke lama regional councils bateke tindzaba bente ma proposals uhleli Gabulane mabuza lapha kuGalani. Utawuthi nabasebenta le practice ithi le philosophy banawo nemandla kwente ordinances imithetho ku region with the advice of the learned attorney general or his representative. Lekudzinga nalokuqhukuluta kwakhiwa kwemthetho utakuthatha regional administrator Gija umntwana enkosi akumikise enduneni yetingudla jikelele bese induna yetingudla iyakuthatha iyanako ecabinet batanatane ecabinet batanatane lokhu sifuna kube ibhili ke manje sale kuba ngumthetho ufuna kungena ku role of a parliamentarian manje yini ke umsebenzi wakho wena lunga leparlament uyawuthatha le bhili uye nayo enkundleni ngoba it takes 30 days for a bill to mature AG. Kule period ya within 30 days wena uyayikhangasela le bill le enkundleni yakho utshela lalaba khetha le nkundleni batawuthi bona ukahle kepha la nala akubene iqhibelo emamini so uyabuya kulunga leparlament uthi nkwe washosile so uya nema amendments ukuthethe kubantu enkundleni yakho the local authority. Ngicela kuqale ngibonga kuqala uhulumende wethu nakuma presiding officer ukuthi basinike lelithuba leli lengakusho nje ngengaba khona itolo but induction yalonyaka ingikhombisile ukuthi to develop yourself you need to constantly find or dig more information so that utokhona nokufunda indlela letisha but ke lonyaka kube ingcazevele sifundzele okuningi kuhamba kwethu nje nekutiphatha kwethu kusikhombisile ukuthi ema presiding officers ethu ayasicabangela kangokuba noma ngabe sesemaveni izigabeni zetinkundla basifundisile ukuthi to be patriotic kule system yethu yini lesingakwenda of which siya appreciate ikakhulu namhla sibatholile nabo UNICEF UNDP sibenaye no understand ke ihierarchy ya UNDP ukuthi kakusilula nekokuthi ke thathwethu sibukile ukuthi basethembisile ukuthi ngiyabhekisa nje ukuthi economic planning usithembisile ukuthi cha within 5 years utaba sasinikile sive sonke emandi kude lo taba edemandi sonke sive sitabe sinagesi usithembisile so sibukele ukuthi kulawo ma plans lawo
sinelithemba ukuthi sibagadzile ukuthi batasendele nekokuthi ke kutetonke inhlangothi na esisibeka khona sibukile bekunene ukuthi sisiva engagane naso sive bekunene la sikhona khona sitekithi sikhone kusidosa ngendlebe sitokhona kubambiza live bekunene ukuthi awu ngoba nalisaka lethu liyabonakala ukuthi njalo liyahushuka singalibamba njani basinikile ke indlela tekubamba leto tinto ukuthi singatibamba njani sibonge kakhulu ukuthi basisitile kakhulu sesitawuhamba nathi sesingilabasuthi impela kulo 5 days nje sitabe sesuthi ngiyabonga kakhulu sisi lokukhulu lesingakubonga nje eParliament kungaba ukuthi ubo speaker na president ne office labo clerk ukuthi sisengaqali kusebenza basinike lithuba lokuthi osifundisa ukuthi ngabe uhulumende uyini uhulumende ema policies akhe athini ufuna kubheka kuphi nekuthi ke tona noma sesisebenza leParliament sisebenza kanjani so lo lokusilethe lapha ke bekuthi osifundisa leto indzaba leto iqiniso lokuthi sicalile ngemsombuluko malanga lasihlanu so losifundiswa sicale asifundisa clerk ngestructure nje seParliament ukuthi iParliament imenjani inabo bani iphethwe bobani imigomo lesebenzela kwayo ithini ne strategy seParliament kusi sithini strategy seParliament sikufundzile lokho kwabonakala ukuthi at least awusanako nje lesifombe sekuthi uye eParliament ushaya umthetho kodwa iParliament ingetulu kwaloko iParliament iyaqasha tisebenzi iParliament inetindlela ukuthi emalungu eParliament nanawo abone iwelfare yawo ne-well-being yawo ipaseke kanjani so sikufundzile kunenge lesikufundzile ngalokho sasinasuka lapho kwaba netindzaba takabo finance bonakala nakhona ukuthi lelive lesingena kilo lisebente njani intolo ithini imigomo yahulumende etindzabeni tetimali safundiswa ngale Finance Management Act safundiswa ngalokunenge ukuthi uhulumende emabhuku akhe letilulu takhe utigadza njani lokusendani ke lokwenta ukuthi uma se afika lamatiko leParliament sidaba nako lokuthi safundiswa lapha ukuthi before kwendeke ukuthi yokwendeka lokho kwendeke lokho ifohle njani ke nibe nibukile igadzile noma nelusile so sikufundzile lokunengi nangalapho sinikwa nje le basics sibonga tsatsethu mhlambe emntula into nje lenkulu lekangayisho kungaba kubonga ebuholini beParliament ubesini lemengameli nelemcondzisi wetinkhulumo na clerk ukuthi kucabangeke kuba nalomsebenzi walelivikili leli mkhulu kakhulu empilweni yale Parliament lesukuma ngoba wonke umuntu uma kade ungena emsebenzini awuqala kuba mgcoka lokuthi alithole lithuba lekufundziswa ukuthi ngikuphi la kusetshenzwa njani uma sesikulenzawo le yini inkinga letikhona kubhekeke ini kithi ngamunye ngoba sisive sile ngaphandle kuningi lokusikhathatha kwedingcondweni lokhanza ukuthi sikubuka ngalenye liso kanti ngala kunendlela yakhona yekusebenza kusiphile lithuba lelihle kakhulu njengoba nahulumende ufikile tinkundla itiko letinkundla nje lifikile lafundzisa ukuthi lona lisebenza njani libheke ini kithi siyiParliament ukuthi sibabambisa sithini nelitiko laka letemafa nalo lefika lachaza ngenqubo yalo yekusebenza kusukela kulama budget nje lefalibheke ukuthi iParliament ibe iwaphasisa nakusuka umnyaka litholakele ke lithuba lekuthi bahlonishwa netimbonga ubafundziswe ukuthi lo msebenzi loyo uhanjiswa njani inzima yahulumende ikuphi inzima yetishamthetho ikuphi bakuconze konke lo bambe futhi baze bagabuzela nasekuthenini ke naseyisebenza lehulumende kuhanjwa igaba letithini ngoba kuye kwenteke lapha nase kuvunyelwene ngebudget kusinanga umsebenzi uyasetshenzwa bese ngala endlini yaseParliament sekuba neqhathatha siletindo solwatendekileni kanzi kusahanjwa letincabekelwana letisemthethweni letingale khona etikweni letemafa lokho kuyasembula lesithombe ukuthi kutawusetshenzwa njani njengoba utawukhumbula ukuthi silo ingwenyama yathini emveni kokuba esemukele
yathi asambe sebetinfungu leteta ukugijima sibe ngongwe bengitilandzela tindzaba tePhalamende kodwa lokhu lokwenteka kulena yelishumi nakubili kungathi lena ingca izivela ngoba sicale ngokuthi siyovusela emakhosini sitisho nema-aspirations saphenze futhi saba nedina lokhu kenyalo sekunana ngomfundza sikolwa kunengi lesikufundzile lokuthi asisita ukuthi sisebenta sibe sisati ukuthi sibhekeke ukuthi sendeni kube netifundvo tekuthi kusetshenzwa njani ePhalamende kwaphindze kwaba netifundvo tekuthi singatitfutfukisa njani thine singemalunga ePhalamende netimphunga singathi masiphuma emveni kweminyaka lesihlanu sikhanze ukuthi asinamali asinalutho sesihambe eceleni kwesicatfulo bese kuthiwa kanti bebasebenta ini bebakhona bo-Nedbank batosifundzisa bekakhona African Alliance atosifundzisa bebakhona bo-UNDP batositshela ngema-SDGs kunengi lesitawuphuma nako lekutasisita ukuthi siyosebenta sikhona ukuthi sithuthukise live force ukuthi uhulumende ufise ukuthi kuma kufika iminyaka 2028 2027 28 abe akuphi sikuphi nyalo simo vele kuyabonakala ukuthi siyabita vele sitawubita ukuthi emalunga ePhalamende asebenze sibili kuze kuthi lesimo semnotho sisiguquke sisesenda njalo kwaqhamuka nebaka anti-corruption ba-justice Human Rights Commission nehamba ne-anti-corruption nabo basifundzisa ukuthi basebenta njani kulandzela ukuthi esibayeni kukhulunyiwe indzaba takhabo-corruption basifundzisile nabo bekunene basitshela nema-challenges abo lababhekene nawo so lokwenta ukuthi ezisihamba siyongena endlini nyakana ingwenyama iyovulawo nalo msebenzi wePhalamende sesibantfu labangeke baqale sesiyati ukuthi sokumele sicale lapha ke nemaphakelo sesinendlela ukuthi naphakelwa tikhebe sithi ngakuphi so ngisho nje ukuthi cha lo msebenzi wePhalamende lo workshop lena isite kakhulu befikile nabo Human Rights Commission la batosifundzisa ukuthi kule tigaba lesesikutoke yini lebheke kithi lokuhambisana nekutiphatsa yini lokubheka yini lokwendako yini longakwendi nase ukulesigaba lesibuso kuhamba nabo namhlanje kune economic planning nayo ifike yasifundisa ke ikakhulu ngemgomo yakamhlaba yetentuthuko lengumgogodla konke lokungase kwendiwe ekuphileni kwelive yakucaphuna konke ngakunye ongu-17 konke lokho kuyasita ekuthenini noma ematiko nahulumende sebalwakhile loluhlelo lokusebenta kwabo lilunga lePhalamende seliyakwadi ukubuka ukuthi lokho kuphendvula nangumgomo nangu wakamhlaba lokho kuphendvula nangumgomo nangu wakamhlaba kafishane nje lokukhulu nalokukhulu lenkubonga komina ngilokuthi bahlonishwa balithole lithuba lokuthi bafundziswe ukuthi lenzawo labakuyo sebakuphi umsebenzi wabo yini nzima ile kufanele bayidlale ngiyabonga nje ukuthi kukhulunyiwe lapha ukuthi akusiso isikolo sekugcina lesi kutawuhle kubohle kwendiwa nje lokho ukuthi kuyokhulunyiswana kufundiswane ngalokwa nalokwa lokunye ndike vele liqiniso lesi kusamelene nathi sokuthi ifundzela nje leminye yale mithetho sifundzela amanye alama policies kuze kuthi lo ngoba bebahambe etulu kulokunye kodwa nje kukunika le ndlela ukuthi simo sikanjani so simalunga sidimisele ukuthi vele sithi kuthi kufika isikhathi sokuvula iPhalamende ukhanze ukuthi sesimeke mumo sesilungele ukuthi sesingaqala sisebende live silakhe sigijime siyembili Mapalane wePhalamende umnumzana Benedict Caba udvumisa yena uhulumende wakuleli ngekuthi afundzise wona emalunga ePhalamende kanye natotimphunga mayelana nenchubomgomo yokuchutshwa kwayo imithetho leyengamele kusebenta kwePhalamende. Ikakhulu nje vela kabonge kakhulu lokusilo msebenzi usukume ngalendlela osukume ngayo ungasho silisasa salisetulu kakhulu njengalo ubonile ikakhulu masicala itolo ndvunankulu khona icabinet yonke phosi khona nabahlonishwa bonke baphelele nalamhla ku day 2 uyabona ukuthi cha bahlonishwa baphelele bonke so kuyakhombisa ukuthi ilisasa salikhona lengakuveta kakhulu nje ngile foundation njalo ubukile ku day 1 ukuthi sibe ne constitution kakhulu lengumgogodla welive
nalamuhla ke ikakhulu lokwati ngato letinkundla ukuthi inkundla system ukuthi tiqhamukaphi disebenza kanjani so bahlonishanyalo batkhonile ukuthi bambuleke kahle babone ukuthi vele silive sime kuphi so lo msebenzi walamuhla kakhulu ubuke kuleto ndzaba leto ikakhulu kenyalo nabo labekutele indzaba ye-bill process ukuthi ibill ihamba njani nekuthi yini kumele bayibuke so singasho silo day 2 naye mkhulu kakhulu vele lekusijabulisa kakhulu ukuthi kude ngisho munye umhlonishwa lobuke kanje afuna kusukuma even aphume ku onke lama sessions lesinawo sijabulana lokuthi sibe nedikhulumi letinyenti letehlukene njengalobona nje ukuthi umhlonishwa attorney general ukhona naye uaddressa indzaba yebill kanti uqale kuto indzaba letimpo kakhulu tema immunities nema privileges ukuthi bahlonishwa abadade indzaba ukuthi mawuse parliament ukhuluma ini and masongekho parliament ukhuluma ini so singasho nje ukuthi lo msebenzi walamuhla solo uchubeka kahle vele lizinga lisetulu and bahlonishwa babona ukuthi bayithokotela ikakhulu umsebenzi walamuhla lokunye nje lesichubeka ngakho lamhla ke ngiyo le committee system lokuthi babuke ukuthi ema committee mawuse committee kusho ukuthini ngishemene nekomiti ngiphi ikomiti lekumele ube kuyo nokuthi vele irole yakho as a committee member or as a chairperson waleyo committee yini lekufuneka ukwente so siqhubeka kahle kakhulu langa lonke lalamuhla engabe Clark letingondlo sotitsinzile tisita kanjani ke indlu ekushayeni wona imithetho nje nasekuchubeni nje kwayo incubo yayo eParliament lengakuveta uma indlu ingayitholi induction kunako lokuthi indlu ingahijackeka lula nekuthi angibekise nje ukuthi siqale kuma standing orders kufuneka lilunga lati ukuthi lokhu ku in line ne procedure ne practice ye parliament futhi kukhona kuma standing orders kwesibili I constitution yelive angibekise nje singabuyela sikhulume sibe open kuke kwaba khona ukuthi no akushintshe lokwa nalokwa evele kanti sine constitution lamhla bahlonishwa bakhanyiselekile baconza ukuthi kude labo okwenta abakuguqule lokungekho constitution kufuneka kulandzelwe yona iconstitution uma umhlonisha nekukhuluma lokuthita noma iconstitution kufuneka icolo akalethe leyo motion umhlonishwa sihambe kahle so ikakhulu kuduka ngoba mawungadi uva abantu bakhuluma lokwa nalokwa umuntu mamfihlele angafunzi so kulula kumdukisa so mangibuka le parliament lekhona ine foundation ithole foundation lekahle kuyedukisa ngeke kube lula ukuthi umuntu awuchamba ngathi asalesishintshani lokho nje sebayakushintsha kanjani kodwa inqubo badabe bayadi yonke eParliament ukuthi lokhu kwenta makwente njani Sasifike emaphethelweni aloluhlelo sive siyathuthuka asibonane evikini lelitako mbukeli lapho khona sitabe sichubeka neinduction indvuna tetinkundla kuto tonke tifundza dalo live la Kangwane mbukeli libito lami nginokwazi ngokadlamini sive siyathuthuka Yamaha